Diphu rongsopi arlo 500,000 atangka pen Karbipi arta kangduk atum ok kevai kejor abeha kethur. Galeka Lokhimijuri arong along Bijoy Karmakar abangphu meklangno asai kechoklem. Diphu rongsopi arlo 500,000 atangka pen Karbipi arta kangduk atum ok kevai kejor abeha kethur. Penang an kachonam abangphu amen keklang KAWJF atum achu ingtipsi sodak pen kangsai pon. Diphu arongsopi ok kevai kachejor abeha keklem puke lama keme kalilo. Diphu Manja malom arta kangduk a-Karbipi atum ok kevai kachejor kilitpik ajoine HIB Diphu Manja 218, Chokihola 90, Howraghat 25, Bokajan 108, West Karbi Anglong 66, pangrumpet pen 466 aphai kele. Bonta HIV aphan biarthipsi non malom arta kangduk Karbi okorjang lapen tangka kedo asarmar atum angbong chingki chethansi hor ok pen jui-ipo pusi aningkan ningkan ok kevai kachejor abeha klemrongpo pu nonke rat angno klanghamlo. Diphu rongsopi bangso ok kevai kachejor abor kethur ajok Karbi e-society along isi kaphere meme angthek keklang. Pinpur me bangso asai along ajehak hamphang asong atum ta lahai asai along kacherapdun kedokok titi ajoinesi kedamtang arni anta ingsai longle pensi pangsamri titi alam ta keklanglo. Anparta Karbi Anglong Women Justice Forum KAWJF atum penang an bor-ilo bangso asai pen kekhangji aphan bonta kacheplang atum kilitpik ajok ko-an ma khangnangji hala an un-edetlo lapen kaprek hamphang asong atum kacherapdundedet ajok ta klemdam un-edetlo. Lason apor ahut pini KAWJF atum arjiding klui pen katarlip atengsi bangphli atum aphan nepsi Karbi Anglong Women Justice Forum asai hem along kangsai padoponlo. Kangsai ahut komat ma pensi sai langno asai keklem ma mate ok kevai kachonamdam alanglitum amen media angno chikubirpon. Kachikubir ateng pulote amen keklangdun atum lake Bidor Killing, Athip Tisso, Soronsing Rongpi, Bison Teron, Waisong Bey, Rubising Phangcho, Songja Tokbi, Wilson Teron, Imran Hussain atum henlo ok kevai kachonamdam biar atum pusi thanpon. Ok kevai kachejor abangpi bang kethom atum aphan achu ingteponsi sodak pen ingsaipon. Pinpur me Diphu rongsopi along ok kevai kachejor aphai dopiklang, kenepsi un-elang. Bangso asai keklemji pulote rat kachito ta akenangsot pusi KAWJF amaiphi Violet Beypi pherangke angno thanpon. Lasi Diphu rongsopi jasemet Karbipi arta kangduk atum kacharli lapen beha keklem amen pen rent house dopo aphi ok kevai kachejor asai alongsi kacheja titi. Lasi api apo atum cheroktok pen kedo kenangsot anparta ok kevai kejor abeha keklem supplier ver atum lake Lucia Hansepi, Moina Timungpi, Kungri Terangpi, Jirsong Ronghang, Angring Phangchopi atum henlo puta pherangke angno thanpon. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Ai, alon abi bolo de. Klem lang ma. Tumi ko nun he bhor biar he dun, nun ling dun, nun ling dun lama gari lo. Ha? Kengpo ma kengke nangtum. Ho, ho kena bono ma, ho kena ma. To non pong putha nangli, nangli kedun tang apinso, nangli kedun tang mama la amen putha. Pasi pate tang putha ta. Bison Teron, Waisong Bey, Angkik Tisso, Wilson Teron, Bidor Kili, Songja Tokbi, Ram Chine, Bising Phangcho, Soronsing Rongpi. Latum along kopi aphansi nangkedun lo, kopi ajoine lo? Kam langno choklem non pha. Oh. Lason aphansi vangpo latum ke? Kam langno aphansi vangpo latum? Tangka nangpi aphansi vang hedi? Nangliphan tong nanghang pon tong nangli dun ma mate nanglisi kehanglo? Alangtum si kehang. Alangtum si nanghang ponlo. Tangka nangpipo pu ya lo ma? Dolang ma non nangli dun la? Bison Teron. Bison Teron. Konat lo lake? Dak Diphu sar. Diphu sar. Anke? Sarmar ma risomar? Sarmar. Sarmar. Konat lo nang, konat lo nang kachetong ke? Nangrum si vang. Nangrum konat lo? Rongthang. Poisa ko-an lo nangpi? Poisa ko-an lo nangpi? 1500. 1500. Batai ko-an lo? Batai isi. Batai isi. Ani mama dolang? Waisong Bey. Oh. Lake non nithom aphrang lo lake. Nithom aphrang. Oh. Konat lo nangpon ke? Hapu, ITI na. ITI na tu. Methang arum si chepon lo? He, chingdeng chethan ke. Ko-an lo tangka nangpi ya, tangka pen ma pi pen lo? Nangpipedet. Tangka nangpipe. Batai ko-an lo lang tu ya? Batai isi kalang. Sarmar ma risomar lo mani ya? Sarmar. Sarmar. Dolang ma ta nangli dun? Ase pathi tha? Bidor Killing ke. Lalang ke non mi. Konat lo nangpon ke? Ajir ko room hang ini Sunday market. Sunday market. Nangphan ko-an lo poisa nangpi ke? 25. 25. 25 mane ko-an lo, thousand? 25,000 kali 2500. 2500. Bidor Killing nang chini pame ma? Laso ko nang. Sarmar ma risomar mani ya? Sarmar. Sarmar. Dolang ma ta nangli? Okay. Songja Tokbi. Komat ha? Songja Tokbi. Songja Tokbi. Lake December along do lake. December along. Konat lo nangpon ke? Lake ITI lo. Poisa ko-an lo nangpi? Nangpipe. Pilo poisa nangpipe ke pilo nanglitum hadak keklem ke? Khor pini nangpajum ma? Nangpajumre. Ma. Aning kedok nangchekrong. Aning kedok nangchekrong. Ase pathi tha? Nang hu chedi pherin. Okay. Dolang ma? Ruby Singh lake. Ai, ngan 3000 poisa nangpi, room bhara pinu be pola sing. 3000 ngen nang si nangri pi ke, komat lo nangri pi ke? Ha? Komat lo nangri pi ke? La Bidor ma. Bidor. Ruby Singh lake. Singh ke konat sor-ik lo? Diphu si do anta arong men chethan the. Konat lo nangpon ke? Ha, room si kevang Ruby Singh Phangcho. Ruby Singh Phangcho. Nangli room si kevang lo? Tangka ko-an lo nangpi nangli? 3000. 3000. Batai ko-an lo vang nangli long? Batai isi. Batai isi. Ajo ma nerlo? Ajo. Ajo. Sangkok lo he? Sangse. Vang madam ji. Okay. Dolang ma ta? Ke la Imran. Imran ke pilo kur ke? Imran bangso Miya. Imran aphan. Imran abang nangliphan nang call lo? Nang call lo. Okay, nangli ke ante hadak tong itu lo ma, hem tong itu lo ma, nangli hem si vang, nangli room si vang? Room si vang. Pi aphan iklo vang ke? Ya? Poisa kam. Poisa kam lo? Ke la Soron Singh. Soron Singh Ejang. Lake. Pini alang quarter si nangpon. Quarter nangpon, pi aphan lo nangpon ya? Son aphan lo nangpon. Pi aphan lo? Son pini han, poisa pen ja. Pilo poisa pen kopi aphan lo? 1500 poisa. 1500. Kopi aphan lo 1500 poisa nangpen nangpon ke? Chechini ma nangtum? Chechini. Kopi aphan lo 1500 poisa pen nangliphan nangpon ke? Hadak lo kam keheno bang. Kam keheno klem ha. Batai ko-an lo nangliphan nangpon? Batai isi. Batai isi. Laso Soron Singh Rongpi ke konat lo nangkepon ke? Quarter ke konat lo? Kopi a-quarter lo? Ini ajo aning sampai lo ma. Ha? Dolang ma ta? La Wilson ke. Wilson aning dok si nangchetong ya. Komat ha? Nelson Teron. Wilson Teron. Dak, Diphu along. Lahai along bo nangchethan thi. Anke mama dolang? Oh, Tisso put ni pen ta dorbo. Oh, Angthik Tisso la kalo, lake Manja. Amen koson? Koson? Oh, koson? Angthik. Thip Tisso. Konat lo hem ke? Hem Tangthanthi laso ni. Ta konat lo nangpon ke? Hapu, Manja na. Manja kopi pu nathu? Manja, Jingjini la, Longit le chot na lapu ar, Longit le chot. Ar e nathu. Amethang hem si pon ma, ama hem si pon? Kali. Kopi along lo? Hem along ma, nana, ma ajo ma? Habit ajo ma, bagan ajo ma, kopi? Oke, hor jun lason, hor jun lo da lo ke, api ke ma hem lo ni ajo mane. Ma hem, bang hem si hor jun dam lo? Hasang ko ke, lason ni, ini na pulang roi di lahai lo hor jun. Oke, arni sang tang lo di ma hem lo nang lo. Kona langroi lo lang, hor jun ke? Chini la, Manja pen dam chot he. Pen tu si nangpon, anerlo si nangpon ma, ajo si nangpon? Arni sang. Arni asam si nangpon. Nangliphan nanghang pon lo. Kosonsi chini lo? Chinine, ne Hansepi si nang number nangpi. Komat Hansepi? Amen. Neta chinine. Amen chini ma Hansepi ke? Ne Hansepi pon cha nangphan. Nangli dun-ik lo. Poisa nangliphan nangpi ma? Bang? 3000. 3000. Batai ko lo duntang? Batai si batai. Batai si batai. Ajo sang dunkok lo he? Sangse. Ante? Thom ko. Kopi aphan lo nangliphan nangpon ke, ha, bang hem lo. Lason lo, keheno akam. Keheno akam lo. Ephong lo nangpon. Ring asam. Te laso 3000 nangpi ko pila keheno akam nangpon lo nangpon. Oh. Oke, ka, ano kaprek dolang ma? Avelo. Imran Hussain pu tangte, keheno tong keklem ma, kopisi nangklem lo nangliphan? Keheno si klem lo. Keheno si klem lo. Ko-an lo poisa nangpi ke ante? 1800. Batai ko-an lo kevang ke? Batai si. Kopi along lo keklem ke? Punat showroom along punat na. Showroom along si klem. Nangli ko-an lo kacharli ke? Class 9. Class 9. Non nangli arta ko-an lo? 22. Te nangli kacharli area lo ma area la? Area lo. Area lo. Te laso danda si choklo ma non ke? Ningkan ko-an lo nangli laso nangkam keklem? Sai langno keklem? Ningkan sita avelang. Ningkan sita avelang. Mane nangkejapon kanghu ma nangliphan? Ave. Ave. Kopi apotsi pini nanglitum aphan chu nangkangtip lo? Kopi apotsi kechokche lo? Kopi apot ha? Kopilo keklem chokche ke? Keklem chokche ke? Kopi keheno abang? Ha? Oh. Ahok lo bo? Dunvek lo ma? Nangli dunvek lo? Ningkan ko-an nangta? 2023 pen. Bang ko-an lo dun? Bang thom. Ko-an lo ijo ke? 3000. Ko-an lo nangponpon ke? Isi Rongkarbong, isi Matipung. Matipung. Mat along lo? First dak dress ingki lo. Ha? Dak yo biala dress ingki lo. Amen chinine. Amen chinine. Anke, lapen aphi ke? Lapen dere, hala bai choklem kle ni nangkatji, Matipung along ni nangkatji. Oh, anke along pek ke? Along pek hala ke, ha, Arunachal nangpon, Arunachal. Klem ha helang ma mono phi nanglitum? Klem kle lo. Ha? Klem kle lo. Jongsi ako nangne thulong lok lote? Baba nanglitum atai. Ya? Nanglitum, nangli ning. Isi pathe pan ha? Nanglitum pima nangkevi lo. Klem kle. Seta la bang thom along choklem dunvek lo? Bai thom mane la ba inut along ke ne chevangjui Matipung along ke. Banghini along choklem longvek lo? Ijo along ko-an ha? 3000. Batai ko-an lo dun longtang? Batai hini ve. Batai hini ve na? Konat lo nangli kedun ke? Konat lo? Dimapur. Dimapur. Bang ko-an lo dun ke? Netum kedun arloso bai thom. Arloso bai thom. Alang bang bang. Pinso bang ko-an? Pinso banghini, kevek banghini. Anke laso aphi ke? Laso aphi ke 5 kilo. Ba Arleng side ma? Konat amonit atum lo dak? Amonit ke chini. Chini. Ko-an pen po poisa ke? 3000. Ko-an ha? 3000. 5 kilo ke? 5 kilo. Dimapur ke konat lo, pi adim lo longpon ke? Adim amen chini, ento hotel lo. Hotel along si nangpon. Ajo ma anerlo? Anerlo. Bang ko-an lo nangtum do? Netum arloso bai thom. Arloso bai thom. Pinso bang ko-an? Akam langno. Kopi ha? Akam langno choklem. Akam lang. Akam langno lo. Ko-an poisa nangpi? 3000. 3000. Inut inut lo? The koson ne seta neliphan ason ne. Nangphan 3000 si nangpi dei. Nangli mono aphi choklem hai lang ma? Choklem. Pinso bang ko-an lo? Pinso pini banghini lo, kevek banghini bai thom. Oh. Ante amonit atum ha? Amonit thanthek lo, chini seta mi amen ako chini. Anut kaprek aphan ke toidun dol son dolang ma? Hala Rongpipi pen aphan toidun. Rongpipi aphan toidunlo? Nanglisi toidunlo he? Toidun mane alang iji si nangchuk ke. Anke amat ahok lo chini dokok amat toidun. Ang ningkan kan na choklem? Ni sining pen. Nangli lason choklem nangli hem asor ave-ik det ma? Nangli hem asor dolo ma? Ave. Korjang lang ma? Kola arta kena? 20. 20? Kola charli? 2020 aningkan class 8. Ha? Class ko-an lo charli? Class 8. Class 8. Chokche detlo, klem ke non pare. Dun lo he? Toidun mane alang iji si nangchuk ke. Anke amat ahok lo chini dokok amat toidun. Ang ningkan kan na choklem? Ni sining pen. Nangli lason choklem nangli hem asor ave-ik det ma? Nangli hem asor dolo ma? Ave. Korjang lang ma? Kola arta kena? 20. 20? Kola charli? 2020 aningkan class 8. Ha? Class ko-an lo charli? Class 8. Class 8. Chokche detlo, klem ke non pare. Aphrangsi nelitum media channel atum aphan an semi akero pilo, atum apor pen nangchipidun apot. Nelitum pini methang asai hem along pherangke amei kephan nangkok pon alamthe abang lapu helo. Kedamtang hopta hini pen irui ni soselo nelitum isi awareness lo mate inquiry lo dambom dambomlo. Kedamtang aningkan pen pusitame penang an rat atum abangke pubomlo. Osomar athai nahok, sarpimar punon, lo kacharli amen pen punon, business amen nangkedo pen punon. Lasonsi kaprek kaprek so-arlo atum dak Karbi Anglong mate Diphu along nangdopo. Lasonsi amethang akemang ateng pen vangpo, kanar dak nangkachoklem abang kaprek titi. Halaso atomon kaheno penang an Diphu angkang along pen chenglo penang an Karbi Anglong ke dolo labangso atomon kelangno abangke. Lasi nelitum abang mathalo, lapen chesiklo, pini pu kali nelitum kedamtang an pen vangsi rent along tin sami ahemphu atum pen chenglok, kedo atum pen chenglok lapu nelitum dambom dambomlo, koson atumsi kedo kethak ma, family atum pute kopi document si en ma, single kedo atum pulote arlosomar, bisi ko nelitum arlosomar aphansi ke address dam pinso atum abangke abangke lake. Pinso mar atum kedopo labang alam ave tame, lapen family kedo atum aphan tame itum pupe tame. Arlosomar pulote sarpimar non, okarjang non, kaporhi amen pen non, business amen pen non kedo. Halatum aphan abangke nelitum kopi koson pensi kedo ma, ahemphu atum aphan, mate rent amalik atum aphan, kosonsi document submit ma, lapen latum ahokpet kaporhi aphansi nangkedo ma, ahokpet business keklem amen pensi nangkedo ma, pusi nelitum lahai abangke, non labangso ruini bak dolo nelitum laso asai abang dengponlo. Halabangso dengponbom ono hor abangke ladak nelitum bangphli angjir aphan nelitum longponlo. Latum abangke pinan dopo chitirok, ako nukaprek dopo chitirok. Lason lok a business. Lapen alangtum methang kachoklem lapen anukaprek aphanta hangpo, anukaprek aphanta kachojordun, mate kachopidun, lason asai abangke klempon nelitum longponlo. Lasi labangso kelongpon along abangke pini abangke nelitum a-osomar atum aphan an sami hanglo, lapen kadokave alam arju ingthiponlo, karju kangthi, amethang angho pen kapapleng alam ansi pini abangke nanglitum kadokave media atum ta arjupon longlo. Lake komat nelitum asong kachepangtangji aphan, kachepa-aggrieve aphan pule lam kebatpon, ba kapekompon, kachedipon pu alam dak achet ta ave. Kecheng pen nanglitum media atum aphan sami nelitum nangbiponlo, nanglitum kadokave statement ta arjupon longlo, lasi non nelitum abangtum aphan abangke, amethang kechokche osomar atum chikubirlo, kechokche apot abangke alanglitum aphan nelitum kopima keklem nangji abangke alang nelitum along pen klemponlo. Lasi non abangke, nelitum abangke, kaprek atum aphan ta aware kepilo, mate kethanlo, batai batai ta thanpiklo, pusi non abangke, nelitum abangke, kelonglo pulote akam si keklemlo. Lam kabujai apor abangke lake lidetlo. Lasi do-an a-guardian tame nanglitum nanglosomar aphan kaporhi amen pen, sakori amen pen, bisi ko arlosomar atum aphan, lason nangkebi pido pulote, mo penap penap dik arni ke nangloklok arni lote a-guardian atum aphan sami nelitum abang nep nangkokji. Lapen hala hem bhara kipi mate rent kipi amalik atum aphan sitame, nanglitum check and balance kaita kedo atum aphan check dam verve, komat atumsi kedo ma, komat atumsi kevang ma, koson pensi ladak lason lahai abang nanglitum kachelang rem mate kachelang-et abang jongsi avedet pulote, mo nelitum nanglonglok aphi abangke nanglitum chidiya det nangpo alam abang nelitum nangdiya thekthedetji, lason det nangpo abang nelitum nangchipi thekthedetji. Lasi kadokave aphanta pulo, athe lahai atomon langno ke ilitum adim mate ilitum alongri ke kedo nangji a-ot kalilang. Setame nisi ning do abang ke non ta alangtum non netum kelongpon osomar angho pen setame netum karjulong abang ke kadokave atum Arleng kejan atum aphansi amen longponlo. Komatne kethe keding atum amen tame te nung longponlo si ning dukpik. Ning dukpik pi pulo, Arleng osomar ili Arleng osomar atum aphan det si lahai nanglitum matha nangpo ma? Nanglitum asap sap tangka kipi pen nanglitum ali cho-en-e te nangtum do thekthedetji ma? Nanglitum kopine sang han kave amen pen nangchohang ta nanglitum ali cho-endet. Konane kopine kipi mo avedet amen pen nanglitum aphan nangchohang ta nanglitum ali cho-endet. Rapno ma nanglitum? Karbi arlosomar aphan kaporhi amen pen kedo atum non business amen pen kedo atum aphan setame nanglitum aphan lason chohanglo pulote nanglitum akejoi pen rapno ma? Nanglitum ali cho-envek nangji ma? Halabang nanglitum batai pharo keklemdet atum chimathatha. Keklem ahut ta nanglitum nangning dukde ma itum Arleng aphan? Bang aphan nanglitum judam mandop hailo ma? Keklem ke kelamlo. Chingki damdop ta haihe. Laso apotsi pini arni bang hai setame ilitum alongri along abang ke akejok van nangdodunkok apotsi nangdo ong-aretlo, aphai ong-aretlo. Setame itum Karbi hejan Arleng hejan mang chi-un chir ma itum Arleng osomar atum abang ke hingno aretlo. Non ke kethek aphai pen apar kahingno aphai si itum along ke Karbi Anglong ke atomon ke kahingno ong muna. Lasi kadokave ta mathapontha. Nelitum keklem kedam jongsi chokchedet pote hala kaprek alamlo. Seta nelitum keklem kedam nangkok alam abang ke thang mata nelitum chelangno dak ansi non kedokoklo. Nelitum asomar Karbi Anglong kebi aphan nelitum he kaphere matha nangkok. Nelitum apenan aphan ta chematha nangkok. Nelitum asopo atum aphan ta non kachematha nangkok. Even nelitum afamily aphan ta non dak kedo abang ke nelitum matha nangkok. Kopi pulo kamatha nangkok pulote, ne osomar ta pudunlok apot na, ne pinhem aso ta piden ta pudunlok apot na, ne family atum ta lason atomon nangno long pudunkok na, halaso kaphari so abang nelitum abang ke non ke kadokave ta dokoklo. Lasi laso asai kapavir ke nelitum asong pen det le kapavir nang kali. Itum hamphang asong do-an cherap nangji. Nangli jongjong cherap nangji. Society angbong kadokave along tame itum cherap pon an tisik laso atomon langno kevirji. Non ateng pulote nelitum keklem chot kevir un-e. Pini an adang ke laso atomon langno ke ingdang ponlo labang ke. Ko-ansi nepdetpo pusi dosok ta non te monit atum ke rat ke ne pu-ong selo. Pi pulo pulote nangli neli ke atum keklem kachipiduk ave apot. Isi kacherap pen kam keklem ave apot. Bang nangpudet pulo, bang nangningjedet pulo, ha bang pachoklem pachoklem bom nang, halaso kamatha kedo apot. Tomon langno ke ilitum ke lake phong nangjap tanglo pulote, laso tomon ke kachedamsi ke sungpik. Apotsi pini pen ilitum ke labangso rat hongjai along ke nanglitum aphan setame jai nangkoklo. Lapen ephrang kevangji lang setame nelitum abang ke kachidiya pu abang ke nelitum along abang avedetpo. Lasi kadokave aphan ta chere non, kahingno tang atum ta me non, me rapetji aphansi khei longri aphan matha nangpo pusi nanglitum channel pen kadokave Karbi Anglong arat aphan setame nelitum pen pachini ponlo. Penang an amen klanglo, la alanglitum statement kipilo, laso ateng pen nanglitum setame pipo non, athema kadokave ta chini nangkok, lapen keklem ke monit atum chokche do tahai, kachepakengji aphan abang ke lapu dipjoi pote kengkelo lake. Apotsi nanglitum aphan kadokave statement nangpilo, laso statement ateng pen amen keklang atum an aphan abang ke ining chi-oi nangne. Nanglitum le klem nelitum aphan kahingno nanglong pote nelitum amen ta paklang nangkokji. Nanglitum kechokche klem nelitum chinilok te nelitum ta paklang nangkokji. Lasi labang ke non nanglitum kadokave aphan setame bang methang methang damsi nangchejonglo pu laso statement ateng abang ke amen keklang atum an ke nanglitum abang aphansi chinilo, nangtum paklang pon nangkok pu dan. Galeka Lokhimi Juri arong along Bijoy Karmakar abangphu meklangno asai kechoklem. Lasonsi Vosik niphai pho arni Galeka Lokhimi Juri arong along Bijoy Karmakar abangphu amena apunu asopi aphan cholangremdet lapen Bijoy Karmakar ke inut asarmarlo asomar ta bangkethomlo. Kecholangremdet asopi amen Nilom Karmakar lapen apo amen Lukhi Babu Karmakar lapen apei amen Karlitang Vinisori Karmakar lapen kecholangremdet asopi arta ningkan 12 vetlang. Lasonsi rong asor laso alam arjulong pen rong asor lapen Bokakhat VDP lapen rong asor kethe keding atum chetongdunsi ahokpet akangsai kelongji aphan cherap chetodunlo. VDP maiphu Solomon Nayok lapen chunbang Purno Rongphar lapen rong asor chingvai chingsaidet penta ahok alam longledet lapen ahok akangsai longledet. Lasi aron ateng pen chingvai chingsai ponpo pusi Bokakhat Police Station along thondamkoklo. Tangte kesung kephodet asopi lapen ahem asor pherangke karjupon ahut alamthe pen le arjupon ik sinang. News Report, Public TV, Karbi Anglong. মারে বলে, পেহীকে যে বাপের লগে বলে আমি বেয়া কাম করতে দেখা পালি, আর আমি এরকম হাতে দিতে যে মোর বাপে বিচার, তুমি ওকে বারে প্রতিবাদ দিলে মা সঁচা কথা লাগে না মিছা কথা? নাই রে মা, সঁচা কথা, তুই বাপেকে বলে মোকে মারবে। যে মারা কার কথা না, তবে একে হুদিয়ালি মুই পানি লেকে নে নিল, নিহার কার কথা বলে সঁচা নেকি? হ্যাঁ বলে সঁচা, মুই লাত খালি হলো বিজয় দা বলে নাই। খুদ বলে আমি ধমকাইও নাই কি গালিও নাই। ইয়াকে বললে? হ্যাঁ। নীলমকে বলি নে, নীলম নিহার কোন কথা বলে সঁচা না মিছা রে? হ্যাঁ বলে সঁচা বলে, মুই লাত খালি হলো বিজয় দা নাই। কিন্তু ডাইরেক্ট বলে, মুই তো কসমও নাই খুয়াইছি, গালিও নাই দিছি, মারো দাউলি সাউলি কুছু নাই দেখি। এতনাটাই হুদিয়ালি। মোকে এটা কথাটা বলে। ই তোকে বললো? হ্যাঁ, মোকে বলে। নীলম? একচুৱেলি গেলেকা বালিজান নহয় বাৰু, এইটো গেলেকা লক্ষ্মীজুৰি হয়। আৰু এই লক্ষ্মীজুৰিত যোৱা দেওবাৰ দিনা মই ভিডিপি গাঁওৰক্ষী বাহিনীৰ ছেক্ৰেটাৰী আৰু লগতে হৈছে আমাৰ লক্ষ্মীজুৰি গাঁওৰক্ষী বাহিনীৰ সম্পাদক আৰু সদস্যসকল আছে। তো যোৱা দেওবাৰ দিনা বিজয় কৰ্মকাৰ আৰু নীলম কৰ্মকাৰ, দুয়োটাই ভাই আৰু ভনী হয়। তেওঁবিলাকৰ মাজত অবৈধ সম্পৰ্ক বুলি অভিযোগ আহিছিলে আৰু কিমান সত্য এই কথাখিনি ময়ো মানে অৱগত নহয়। আৰু ৰাইজে যেতিয়া অভিযোগ লৈ মোৰ ওচৰত আহিছিলে আৰু অভিযোগ মই দেওবাৰ দিনা যেতিয়া সোধা পোছা কৰোঁতে ছোৱালীজনী মোৰ আগততো হয় নাকাৰিলে যে কথাখিনি মিছা হয় বুলি ক'লে, কিন্তু বাহিৰে বাহিৰে কোনোবা কোনোবাজনে কৈছে কথাখিনি সত্য, মোক ভয় খুৱাইছে, মানে মোৰ ককাই মোক ভয় খুৱাইছে, দা ধৰি পেলাই আমুক তামুক বুলি ক'লে, কিমানখিনি সত্য ময়ো নাজানো বাৰু। আৰু আজি যেতিয়া ৰাইজে, আমাৰ লক্ষ্মীজুৰি ৰাইজে যেতিয়া